Lutke Olge Stamenović neodoljive su. Gospođa, istoričarka umetnosti, odgajala je ćerku i sina, sve do momenta kada su dalje mogli i sami, a njoj su lutke i tekstil postali novi poligon za igru. To je uvijek postojalo nečega što je ostajalo u kući od šivenja. Mene su krpe uvek interesovale, pa su bile najjeftinije i najdostupnije da nešto probate sa njima. Moja inspiracija je bila da to bude lutka i da nema onoga crna, bela, ova religija, ona religija i puno Azijata ih upravo zbog toga lajkuje i javlja se. Jer u muslimanskim religijama ljudski lik nije za prikazivanje i onda kad imate životinju ona je stvarno nekako primenjiva u svakoj kulturi. Zanimljiva je i priča o prolaznosti tekstila. Život vas nauči da morate i da improvizujete. I sad, meni je bilo interesantno da kad sam uređivala i kuću i sve, da sam voljela da menjam krpe, da krpe dosade. Znate, ja sam uvek jedna zavesa, poslije bivala stolnjak, pa poslije toga je bivala spavačica ili već ne znam šta. Tako su i lutke nastajale. Prosto u jednom trenutku su bile nešto, nečija haljenica, nečija suknja, nečije pantalone, pa su onda dobile neki drugi život. Junaci gospođe Olginih ruku su zečevi, miševi, žabe, medvedi. U basnama i kod braće Grimm i La Fontaine'a i tako životinje su imale neku svoju ulogu. Pa su s te strane sam htjela da ponovo to nekako vratim, to vreme basni, bajki i svega ostalog, da ga ponovo vratim u ovaj sadašnji sumorni život. A sama pojava tih opet lutaka je vezana i za to što se na tržištu svetskom pojavilo jako puno, za mene makar, ružnih lutaka, nečega. I voljela bi kad bi se moglo razgovarati na temu o toga kako to utiče na našu decu. I ta kultura lutke od nastanka čoveka do danas. Ove lutke nostalgija su za lepšim vremenima. Kupuju ih kolekcionari, dobijaju devojčice, obilaze svet. Dobri su suveniri. Nemam ja ništa ni protiv kožnih opančića, niti devojčice u narodnim nošnjama, ali prosto sam mislila da smo napredovali toliko da možemo ponuditi još i nešto više. Olga S. lutke stigle su do Francuske, Londona, Moskve, Škotske, Njujorka. Obilaze region. Izrađene su od pamuka, a nose svilu i kašmir. Prave dame i gospoda.